étoiles de Noël. Voici une jolie histoire qui est arrivée l'année dernière, le soir de Noël, racontée par le Père Noël lui-même. Il y a un an tout juste, c'était le soir de Noël. Neige givrée, grand froid, odeur de cuisine, partout la nuit de fête se préparait. Dans la maison de Jean, le sapin était si grand qu'il touchait presque le plafond. Jean a ouvert avec précaution le carton descendu du grenier. Boules fragiles, guirlandes chatoyantes, lanternes irisées, tout était là pour parer le sapin de ses plus beaux atours. Mais au moment de décorer la cime, Jean s'aperçut qu'il manquait une étoile. La grande étoile argentée qui brillait de tous ses feux à Noël dernier. Elle n'était pas dans le carton. Elle avait disparu. Elle était perdue. Jean fit la grimace, un peu déçu. Son sapin pourtant étincelant avait l'air, comment dire, inachevé. Au même moment, dans ma fabrique de jouets, là-bas, dans les pays du Nord, je m'apprêtais à démarrer ma grande tournée de Noël sur la Terre. Il me restait à vérifier une dernière fois la solidité de mes sacs, l'attelage de mes rênes et fouette cocher, en avant. Vous le savez tous, pour aller plus vite de pays en pays, je traverse le ciel plus haut que les avions, presque aussi haut que les satellites. Là, sous la voûte céleste, les étoiles m'ont fait un petit bonjour, comme tous les ans. C'est alors que j'ai remarqué, un peu à l'écart, juste avant le carrefour de l'étoile polaire, une toute petite étoile, si petite, si triste, qu'elle ne brillait plus aussi fort que les autres. J'ai décidé de m'arrêter pour lui parler. « Pourquoi ces larmes, petite étoile ? » ?»« Oh, c'est toi, Père Noël ? Je m'appelle Stella. Je suis bien seule dans mon coin. Toutes mes camarades sont parties. Elles ont filé. Piou ! Comme ça, d'un coup. Je ne veux pas devenir une étoile filante. Je voudrais tant vivre sur terre. Viens avec moi, dis-je alors. Tu verras du pays. Tu ne penseras plus à tout ça. Et si tu dois filer comme les autres, au moins, que ce soit dans la joie un soir de fête. Stella sécha ses larmes et s'installa sur les bois du renne, en tête de l'attelage. Elle était toute à sa joie de briller à nouveau de mille feux. Grâce à elle, je trouverai plus facilement mon chemin dans les quartiers sombres, les routes perdues, les sous-bois épais. Et surtout, Stella éclairait pour moi le conduit des cheminées. Cette tournée de Noël est très fatigante, disait-elle, mais si amusante. J'oublie tous mes soucis. Bientôt, nous arrivâmes dans la maison de Jean, où tous dormaient à poing fermé. Je remarquai tout de suite quelque chose d'anormal. Le sapin, malgré son habit de fête, penchait la tête d'un air mélancolique. Je regardais en silence Stella, puis le sapin, et la petite étoile comprit vite pourquoi je les observais ainsi tous les deux. Elle me sourit gravement, et piout, d'un coup, d'un seul, elle se posa sur le sapin, inondée de bonheur. Je déposai jouets et cadeaux au pied du sapin, fis un dernier clin d'œil à Stella et m'esquivai sans bruit.